berkenaan dalam surat Al-Waqi'ah. Dibahaskan pada pertemuan yang lalu latar belakang kenapa surat Waqi'ah diberi nama surat Waqi'ah. Dijelaskan juga surat Waqi'ah ini adalah surat Makkiyah, yakni yang turun sebelum hijrahnya Rasulullah. Dijelaskan juga surat Waqi'ah ini adalah wasilah untuk kita mendapatkan rezeki yang berpanjangan, sehingga bagi yang membacanya dengan izin Allah dia tak akan hidup susah di dunia, seperti mana disebutkan dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Surat Waqi'ah menjawab kepada iskal, tuhmahan dan pendustaan daripada mereka orang-orang kafir yang mendustakan berlakunya hari kiamat. Maka dijawab oleh Allah dalam surat Al-Waqi'ah. Dijelaskan kejadian-kejadian yang menakutkan pada saat hari kiamat terjadi, di mana berlaku goncangan pada bumi. Pada hari kiamat terjadi berlaku hancurnya gunung ganang menjadi habuk. Dan manusia pada waktu itu hanya terbagi kepada 3 golongan. Yang pertama, golongan ashabul yamin. Yang kedua, ashabus shimal atau masy'amah. Yang ketiga, as-sabiqun. Saya bahaskan juga dalam semalam tentang ashabul yamin. Siapa ashabul yamin? Ashabul yamin adalah orang-orang yang beramal yang saleh dan juga ada amalan-amalan yang maksiat. Maka amal salehnya boleh menjadi sebab dihapusnya amal maksiatnya, atau mereka yang memulai dengan amal maksiat namun penghujungnya amal taat, sehingga amal taatnya menjadi penghujung dan penghapus kepada kesilapan yang dilakukan sebelumnya dengan dia insaf dan bertaubat. Maka mereka termasuk daripada ashabul yamin, golongan yang selamat juga. Adapun ashabus shimal atau masy'amah adalah golongan orang yang mula daripada ia mukallaf sampai ia wafat dia dalam keadaan bermaksiat. Imma maksiatnya kufur atau maksiatnya yang tidak pernah berakhir. Maka mereka akan dihukum dalam api neraka juga. Ada yang kekal jika kufur dan yang tidak kekal jika ia mengucapkan 2 kalimat syahadat walaupun sekali dalam hidupnya, ikhlas kerana Allah dalam mengucapnya. Karena di dalam hadis baginda bersabda, tidak akan dikekalkan oleh Allah dalam neraka siapa orang yang ada dalam hatinya walaupun sebesar biji zarrah daripada iman, walaupun mengucapkan sekali daripada La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Dan ini menunjukkan betapa besarnya kalimat La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lau wudi'at, kalau diletakkan kalimat La ilaha illallah fi kiffah, dalam timbangan langit dan bumi, di timbangan yang lain, maka akan lebih berat kalimat La ilaha illallah. Itulah dimaksudkan oleh Allah dalam Al-Quranul Karim, yuthabbitullahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Allah akan memberikan ketetapan kepada orang-orang beriman kata-kata yang benar, yaitu kalimat la ilaha illallah. Dibahaskan juga tentang as-sabiqun. As-sabiqun orang-orang yang mula daripada awal sampai dia wafat hanya berbuat ketaatan sahaja. Yang tertinggi sekali daripada mereka adalah golongan para anbiya dan para rasul, serta golongan para siddiqin dan juga para aulia. Mereka ditempatkan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat yang tertinggi di syurga. Dengan demikian syurga ini boleh mempunyai nama yang boleh jadi namanya sama, tapi kedudukan orang yang masuk dalam syurga yang sama darjahnya berbeza. Orang boleh masuk syurga Firdaus, tapi syurga Firdausnya Rasulullah lebih tinggi daripada syurga Firdaus yang boleh didapat oleh orang lain. Disebabkan oleh kerana masing-masing diberi balasan sesuai dengan amalnya di dunia. Innama al-jaza'u min jinsi al-amal. Balasan dari Allah nanti bergantung kepada amalan yang dilakukan di dunia. Ini golongan as-sabiqun. Thullatu minal awwalin, ramai daripada mereka yang akan mendapatkan kedudukan tersebut daripada orang terdahulu, dan di penghujung daripada umat ini adalah sedikit sekali daripada orang-orang yang
baik. Itu juga yang merisaukan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dikatakan daripada kalangan umatnya sedikit sekali yang di akhir. Namun pada akhirnya Allah Subhanahu wa taala memberikan atau menutup kerisauan Rasulullah. Allah Subhanahu wa taala mengangkat kerisauan Rasulullah bahwasanya sedikit daripada kalangan umatnya nanti akan masuk surga. Maka disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang berikutnya, thullatun minal awwalin wa thullatun minal akhirin. Thullah ramai. Jadi yang dahulu ramai masuk surga, yang akan datang pun juga ramai masuk surga, dan itu adalah anugerah yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada baginda Rasulullah dan juga kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keadaan mereka di surga katanya berada dalam keadaan gembira, dalam keadaan di atas katil-katil mereka, duduk saling berhadapan, dilayan oleh anak-anak yang dia kekal, anak-anak tidak menua dengan macam-macam cawan dan seumpama minuman yang tidak memabukkan, buah-buahan dan juga daging atau daging makanan daripada burung. Subhanallah, katanya orang kalau ingin makan sesuatu daripada binatang-binatang yang mempunyai sayap, dia terlintas saja dalam hatinya, terus makanan itu ada di hadapannya. Subhanallah. Walihada dalam Al-Quranul Karim dikatakan nahnu awliyaukum fil hayatid dunya wa fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Walakum fiha ma tashtahi. Kamu di dalam syurga akan dapat apa yang kamu mahu. Wa ma tad'un. Tad'un yang kamu sangka kamu akan dapat. Yani kata ulama mengatakan tashtahi menginginkan sesuatu yang jelas pasti ada. Tapi kalau menginginkan sesuatu yang disangka ada atau tak ada, juga akan diadakan oleh Allah Subhanahu wa taala lintasan dalam hati di dalam syurga. Apa yang diinginkan akan disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini semua adalah balasan kepada orang-orang yang beriman dan beramal saleh yang sabar ketika berada di dunia. Kemudian katanya la yasma'una fiha lagwa wala ta'thima. Di dalam surga tidak mendengar lagwan, bising, ta'thima, kata-kata yang membawa dosa. Subhanallah, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala bahagian daripada nikmat dalam surga melalui suasana yang tenang yang tidak bising. Dengan kata lain bahwasanya bising ini adalah musibah. Bising ini mengganggu emosi. Ya kan? Kita kalau bercakap dengan cerita dengan punya kawan-kawan, katalah kalau di surau itu bising lah, dengan nada komplain, tak senang hati. Di rumah dia bising, membebel tak habis-habis. Pun cerita pasal bising juga. Bukan perempuan saja, laki pun sama juga. Walhasil yang namanya bising, dia tidak menyebabkan orang itu selesa. Walihada di antara nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam syurga tak ada bising. Bising satu hal. Kemudian la ta'thima. Tidak ada kata-kata yang membawa dosa. Tidak ada kata-kata makian. Tidak ada kata-kata yang menyakitkan perasaan. Tidak ada kata-kata yang kotor. Di sini kita mengambil ibrah, kalau di surga itu salah satu nikmatnya begitu. Maknanya di dunia ini jangan buat benda yang di surga tidak wujud benda itu. Yani kalau di surga tak ada bising, karena bising itu bukan satu nikmat atau bukan satu hal yang diinginkan oleh sesiapa, di sini jangan bising. Kalau di sana tak ada kata-kata yang dosa, di sini jangan buat kata-kata yang dosa. Kalau di sana itu yang ada kata-kata yang selamat, maka biasakanlah kita berkata dengan kata-kata yang selamat, yakni dengan kata-kata yang baik. Kadang-kadang satu kalimat boleh merubah seseorang itu daripada stres kepada gembira. Kenapa kita disyariatkan oleh syariat ini untuk ta'ziyah? Kenapa kita disyariatkan dalam syariat Islam untuk tahniah?
Ta'ziyah dan tahniah kata. Ungkapan kata yang diungkapkan oleh seseorang. Baik itu ta'ziyah untuk menghibur dan tahniah juga untuk menghibur. Ta'ziyah kata-kata yang menghibur orang yang terkena musibah. Baik itu dengan doa, baik itu dengan nasihat, baik itu dengan kata-kata yang menyenangkan dan meringankan keadaan yang dilalui, kata-kata. Tahniah, orang mendapat nikmat, kita kongsi dengan kenikmatan dengan kata-kata. Mendapat rumah baru, semoga jadi rumah yang berkat. Baru berkahwin, semoga perkawinan yang berkat. Baru mendapat anak, semoga menjadi anak yang berkat. Ada musibah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, innallaha ma'as sabirin. Kita kena redha, kita kena pasrah. Itu kan kata-kata semua, tapi memberikan ketenangan dan kenyamanan di dalam kita punya hati dan jiwa. Dalam kehidupan kita, dalam bersahabat, dalam berumah tangga, pilihlah kata-kata yang baik. Pilihlah kata-kata yang selesa, yang nyaman, yang boleh sampai kepada tujuan. Katanya, bila seorang istri yang risau suaminya tak balik daripada kerja, atau sebaliknya, atau pergi ke rumah kawannya, daripada kita angkat telepon atau SMS, kemana saja awak pergi, tak balik-balik, contohnya, dengan kata-kata, rumah ini tak ada awak, sunyilah. Tak ceria, tak ada awak. Kan sama-sama ingin tahu awak di mana, kenapa tak balik? Cuma intonasi suara itu beza. Daripada kita macam kondem dan kata-kata yang menyakitkan dengan kata-kata, awak tak tahu jalan balik rumah ke? Contoh. Dengan kata-kata, sunyi, ini rumah tak ada awak. Kurang ceria, kurang bercahaya, rumah ini tak ada awak. Kan elok kata-kata itu, baca, jom balik terus. Kalau kena yang pertama, dia pergi pusing jauh lagi dia. Faham Tom? Jadi kata-kata ini memberi kesan. Biasakan kita memilih intiqa fil kalimat. Kenapa dalam hadis Nabi Muhammad SAW kita diperintahkan menjaga perasaan orang dengan kata-kata. Baginda Rasulullah bersabda, afdhalul a'mal idkhalus surur ala qalbi akhikal mu'min. Sebaik-baik amal perbuatan adalah kalau kamu masukkan rasa gembira di hati saudaramu yang beriman, hatta dengan kata-kata. Faham tu? Oleh hada berapa banyak masa baginda Rasulullah SAW memanggil kepada Ubay bin Ka'ab. Katanya, Ubay, saya diperintahkan oleh Allah untuk membacakan surat Al-Bayyinah kepada engkau. Kata Ubay, Allah sebut nama saya ke? Allah sebut nama saya ke? Dia teruja namanya disebut. Satu kata. Faham dong? Ucapan salam. Walihada dikatakan di sini, illa qilan salaman salama. Di surga itu tak ada bising, tak ada kata-kata menyakitkan, tak ada kata-kata kotor. Yang ada adalah salaman salama, ucapan yang selamat, ucapan yang baik. Walihada fil hadis yang katakan baginda Rasulullah SAW, man kan yu'min billah wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhirat, berkata yang baik atau diam. Bila kita berkata baik, ketika kita bersedia dalam keadaan kita happy, seronok. Bila kita diam, bila kita dalam keadaan emosi. Salah satu makna untuk kita diam daripada berkata, kalau dalam keadaan emosi. Biasakan jadikan wasilah untuk kita kawal emosi, khususnya dalam kehidupan rumah tangga, adalah dengan kita berdiam. Wa mathalu kalimatin
Tayyibatin kasyajaratin tayyibah. Allah berfirman dalam Al-Quran, perumpamaan kata-kata yang baik umpama pokok. Tayyibah yang baik. Asluha thabitun wa far'uha fis sama' tu'ti ukulaha kulli hinin bi'idni rabbiha. Akarnya menguat ke bawah, batangnya menjulang tinggi dengan sekian banyak buah-buahan. Perumpamaan kalimat yang disebut di dalam Al-Quranul Karim, umpama pokok, akarnya ke bawah menguat, setinggi manapun batang pokok itu, kalau di bawahnya itu kuat, maka dia boleh menjulang tinggi. Kalau tidak, boleh sengit, boleh jatuh. Kalau kuat, maknanya boleh membuahkan buah-buahan yang banyak. Kalimat itu yang baik, dalam hal ini kalimat yang baik ditafsirkan la ilaha illallah, membuahkan kebaikan yang banyak. Dengan kita berkata yang baik sesama kita akan melahirkan kasih sayang. Berkata yang baik melahirkan respect. Berkata yang baik menjaga hubungan hatta dalam keadaan kita emosi. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila ingin menegur, teguran itu dengan teguran yang mereka yang ditegur tak akan tersinggung. Bila menegur golongan tertentu katanya, ma balu qaumin, kenapa ada kelompok ini buat macam ini macam tu, tak disebut siapa kelompoknya. Faham tuh? Untuk menjaga, karena tujuan menegur adalah menginsafkan orang yang ditegur. Tujuan menegur tidak mahu menyakiti perasaan orang yang ditegur. Ini orang berbuat salah. Biasanya kalau orang berbuat salah, yang dilakukan kesalahan kepadanya ingin macam balas juga, macam mana aku sakit, dia kan mesti sakit juga. Walaupun hakikatnya kita diperintahkan adalah untuk menghentikan kesalahan yang dilakukan oleh orang itu, bukan menyakiti orang itu seperti dia menyakiti kepada kita. Kalau tidak, apa bezanya kita dengan dia ketika dia berbuat hal yang salah dan kita balas dengan hal yang salah juga. Dikatakan kesalahan itu kalau ingin dihentikan dengan kesalahan, umpama orang ingin membersihkan najis dengan air najis. Mana boleh jadikan jadi bersih. Wala tastawil hasanatu walas sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan. Tak sama yang baik dan yang tidak baik, balaslah dengan yang terbaik. Katanya Sayyidina Abdullah bin Mas'ud mengatakan, balaslah kepada orang yang berdosa kepada Allah terhadap engkau dengan engkau berbuat taat kepada Allah terhadap dia. Balaslah kepada orang yang berdosa kepada Allah terhadap engkau. Maksudnya apa? Kalau orang maki, makian itu dosa. Kepada siapa dosanya? Allah. Tapi perbuatan makian itu kepada siapa? Kepada engkau, kepada manusia. Yang sakit orang itu yang dimaki. Balasannya adalah dengan engkau berbuat taat kepada Allah. Bukan berdosa seperti dia dengan maki. Berbuat taat kepada Allah yaitu dengan membalasnya bukan dengan makian. Kalaupun dengan diam ataupun dengan berpaling. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Kalau ada orang bodoh berkata dengan kata-kata yang bodoh, ucapkan kata-kata yang selamat, jangan kata-kata yang bodoh juga seperti dia. Alangkah baiknya kalau kita belajar daripada uslubul Quran, cara berinteraksi dalam komunikasi. Alangkah banyaknya di zaman kita sekarang, lagi-lagi kalau dekat Facebook, wala dekat internet kah, wala dekat kita punya IG atau TikTok, kalau beri ruang komen, lepas, uncontrol. Apa sedap di mulut dan di pikiran untuk dikata, selagi yang orang dikata tak depan mata kita. Ada kalau depan mata, mungkin kalau dia sehat apa semua mungkin takut kot, pasal tak nampak ni bantai je.
Sebab dia bermuamalah dengan apa? Dengan dirinya. Dia tidak bermuamalah dengan apa yang disuruh oleh agama kepada dia untuk react kepada apa saja yang dilihat, didengar daripada ruang komen yang dia boleh untuk memberikan komen. Jangan sekali-kali kita bermuamalah dengan berinteraksi dengan apa yang berlaku di hadapan. Kita kena berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa taala, apa yang kita buat, apa yang kita kata dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Naam. La yasma'una fiha lagwa wala ta'thiman illa qilan salaman salama. Jadi dipilih di antara nikmat syurga adalah berkata dengan kata-kata yang baik, kata-kata yang selamat. Ashabul yamin ashabul yamin. Dan orang-orang ashabul yamin, orang-orang yang saya jelaskan tadi definisi ashabul yamin. Ma ashabul yamin. Tahu kamu siapa mereka ashabul yamin? Fi sidrin makhdud. Sidr adalah nama pokok. Makhdud pokok yang tak berduri. Wa talhin mandud, buah-buahannya itu menumpuk banyak. Wa dhillin mamdud, dan dahan pokoknya rindang yang panjang. Wa ma'in maskub, air yang dituangkan yang rasanya sedap, tidak masin, tidak pun dia rasa tak sedap. Air yang yang meminumnya lega. Sampai di antara doa baginda Rasulullah ketika meminta tentang kekuatan manisnya iman, katanya lebih sedap daripada orang minum air sejuk dalam keadaan panas yang terik. Musim panas tuh, kalau minum air sejuk, Allah punya luar biasa sedap kan. Katanya minta manisnya iman lebih daripada itu. Memang tak boleh digambarkan manisnya iman dengan minuman-minuman apapun juga yang sedap di dunia. Cuma ini takrib, perumpamaan macam mana seronoknya orang itu dalam situasi panas sangat dan minum air sejuk. Manisnya iman jauh lebih daripada keseronokan yang didapat oleh seseorang pada saat itu. Fakihatin katsirah, dan buah-buahan yang banyak. La maqtu'atin wa la mamnu'ah, yang dia pokok dan buah-buahan yang ada itu kalau dipetik diambil dia tak berkurang. Dipetik sekarang tumbuh sekarang juga. Mamnu'ah, tidak ada yang sukar untuk nak didapat daripada buah-buahan. Furushin marfu'ah, yakni tempat furush macam tilam yang empuk dan tinggi. Kemudian inna ansha'nahunna insya'a faj'alnahunna abkara uruban atraba li ashabil yamin. Dan disediakan juga di surga ini ketika seorang wanita datang kepada Rasulullah, sebagaimana saya jelaskan semalam, seorang perempuan tua datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, doakan saya masuk surga. Katanya baginda menjawab, di surga tak ada orang tua. Maka dia sedih. Kata baginda Rasulullah, kamu akan masuk surga dan akan kembali menjadi muda. Maka dalam hal ini orang-orang yang masuk dalam surga, yang sudah berusia lanjut usia, hatta usianya sudah sampai berapapun juga, bentuk kulitnya macam mana pun juga, atau kondisi ketika di dunia dalam keadaan cacat umpamanya, maka berada di surga tidak seperti keadaannya di dunia. Dia akan berbeza dalam wujud yang sangat sempurna. Kaum wanitanya dalam keadaan muda selalu, laki-lakinya pun juga. Li ashabil yamin, disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk ashabul yamin. Thullatun minal awwalin wa thullatun minal akhirin. Thullatun minal awwalin, sekelompok yang banyak daripada orang-orang terdahulu, dan kelompok yang banyak juga daripada golongan orang-orang yang terakhir. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam,
Diriwayatkan oleh Jabir, "Baina nahnu fi salatul zuhri id taqaddama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fataqaddamna ma'ahu." Ketika kami sedang melakukan salat zuhur bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi maju ke hadapan, maka kami pun juga maju bersama dengan Rasulullah. Thumma tanawala syai'an. Kemudian saat itu Rasulullah menghulurkan tangannya dalam keadaan salat seakan-akan ingin mengambil sesuatu. Thumma ta'akhkhar. Lalu setelah itu Nabi berundur ke belakang. Maka kami pun juga berundur. Falamma qada as-shalah. Ketika baginda selesai daripada salat, qala lahu Ubay ibn Ka'ab. Ubay bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, sana'ta al-yawma fi salati syai'an ma kunta tasna'uhu?" Ya Rasulullah, tadi kamu dalam salat melakukan sesuatu yang tak pernah kamu lakukan sebelum ini. Nabi menjawab, "Apa itu maksudnya?" Ya tadi maju ke depan dan tangannya itu bergerak ke depan, ingin mengambil sesuatu. Itu yang dilihat menghairankan kepada sahabat. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Uridat alayya al-jannah." Sebentar tadi Allah Subhanahu wa taala menyodorkan, menunjukkan kepada saya syurga. Sementara beliau dalam salat. Wa ma fiha min az-zahrah wan nadrah. Dan apa yang ada pada keindahan di dalamnya daripada buah-buahan atau bunga-bunga dan juga keindahan-keindahan yang ada di dalamnya. Fatanawaltu minha qatifan min inab. Maka saya ingin mengambil tangkai anggur yang saya nampak. Ini bukan dimensi, ini hakiki. Bukan 3D ini. Ya hakiki. Kalau tidak, untuk apa Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mengambilnya? Apa dia bilang, fatanawaltu minha qatifan min inab. Maka saya hulurkan tangan saya untuk memetik setangkai daripada anggur itu. Li'atikum bihi. Supaya saya boleh bawa itu anggur untuk saya tunjuk kepada kamu. Fahila baini wa bainah. Maka saya dihalang untuk mengambilnya. Tidak dibenarkan. Kenapa tidak dibenarkan? Karena itu adalah nikmat di surga. Yang ada di surga, maka akan didapat kepada mereka ketika berada di surga. Tapi ditunjukkan oleh Allah kepada baginda Rasulullah, dan ini adalah khusus Allah Subhanahu wa taala buat untuk beliau, untuk memberitahukan kepada kita betapa benarnya apa yang dikata oleh Allah tentang nikmat syurga dengan adanya Rasulullah yang tengok langsung, dan Nabi tidak akan berdusta. Allah pun dalam firman-Nya sudah maha benar pada firman-Nya, tapi ini dikuatkan, dipastikan Nabi tengok dan diberitahu. Aku hampir nak petik. Itu buah korma, li'atikum bihi, untuk saya berikan, untuk saya bawa anggur itu kepada kamu. Fahila baini wa bainahu, maka dihalang saya untuk melakukannya. Walau ataitukum bihi la akala minhu min bainis samai wal ard wala yanqus minhu. Kalau saya diizinkan ambil itu buah anggur, maka akan dimakanlah buah anggur itu dengan jumlah orang sebanyak orang yang di langit dan juga di bumi, tanpa itu anggur berkurang. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lihat nikmat syurga tak ada yang kurang. Wa fil hadis, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bersabda. Mana tadi hadisnya itu? Qal awwalu zumratin yadkhuluna al-jannah ala suratil qamar. Orang masuk surga nanti, kelompok yang pertama masuk surga, wajahnya umpama bulan purnama, Lailatul Badr.
Walladzina yalunahum ala dhaw'in ashaddah kawkabin durriyin fis sama'i idha'atan. Kelompok yang kedua, cahayanya lebih dahsyat daripada yang pertama. Ianya sehebat cahaya planet yang paling bercahaya di bawah langit. La yabulun, mereka dalam syurga tak ada yang buang air kecil. Wala yataghawwatun, tak ada yang buang air besar. Wala yadfulun, tak ada ludah untuk meludah. Wala yatamakhatun, tak ada kahak. Tak ada hal-hal yang menyusahkan kepada manusia ketika berada dalam syurga. Walaupun semua itu ada di dunia. Amsyatuhu adh-dhahab wa rihuhum al-misk. Bau mereka adalah seperti minyak kasturi. Ada sifat-sifat yang ada kepada orang yang berada, yang masuk dalam syurga. Semoga Allah Subhanahu wa taala tak catat nama kita dalam golongan orang-orang masuk syurga. Ya Rabbal Alamin. Thullatun minal awwalin wa thullatun minal akhirin. Ada beberapa hal yang terkait dengan sifat-sifat penghuni syurga. Naam. Kemudian akan disebutkan tentang ashabus shimal ma ashabus shimal, tentang golongan penghuni neraka. Setelah disebutkan tentang penghuni syurga, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang penghuni neraka. Jadi urutannya itu kiamat dulu dan dahsyatnya kiamat, kemudian syurga dan keindahannya, kemudian neraka dan juga bahayanya. Saya rasa kita nak akhiri dengan syurga dulu, jangan cerita neraka dulu. Nak husnudzan dengan Allah Subhanahu wa taala dengan kita cerita syurga untuk kita mendapatkan syurga. Bukan tak nak cerita neraka, tapi tafaul hasan. Biarlah penghujung daripada kelas ini cerita tentang syurga dulu. InsyaAllah pada masa akan datang akan dibahaskan ayat-ayat yang setelahnya, insyaAllah. Semoga Allah Subhanahu wa taala masukkan kita dalam syurga dan jauhkan kita daripada api neraka. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah.